Tang salo Tripura Commission for Protection of Child Rights ni kwtal chairperson ni achukthai yachakha Jayanti Debbarma. Rajakhor Agulini Gurkha Bosti ni Tripura Commission for Protection of Child Rights ni tangnogo commission ni kwtal chairperson Jayanti Debbarma barjani achukthai yachakha tei aboni logi kwtal chairperson no commission ni bwkhaktwi khumriwi kha kaham yapharkha. O salni pandao phai manjakha commission ni member Sharmila Chowdhury, Monisha Saha, Advocate Pankaj Saha tei commission ni kwcham chairperson Himani Debbarma. Bahai khe bwskango samung chasariwi tisanai, abono khobwi koktwma bai kok salaithani sukrubwi sakha. Puilano jotono no khulumkha. Ang belai kheno tini kha tongthokjak TCPCR ni chairman ni podo ano chongwi nangmani bagwi. Oboni bagwi ang belai belai kheno hambai ma rio chini Bharat haphangni Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji, aboni ulo tongo Swarashtra Mantri Shri Amit Shah ji, JP Nadda ji, tei chini Assam ni Mukhyamantri Shri Himanta Biswa Sarma ji, oboni logi tongo chini Tripura hasteni borom gwnang Mukhyamantri Shri Manik Saha, oboni logi bo tongo chini haba yakarjak Mananiyo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb, borokno jotono no ang kha bai khuk bai hambai ma yapharo ano o pod ni bagwi borok sai namani bagwi. Omo chairperson ni podo belai kheno nangkukmani tei nangkukmani pod. O pod no palaina thangtani ang kha bai khuk bai jotho sombhob chesta khainai o pod no kaham khaiwi naithanani bagwi tei cherairokni bagwi samung khaithanani bagwi. Tabuk oro to jotto cherairokni je manthai sokthai jotto tongmani je raiden twi omorokno twino oro samung khlaijago. Tei oro samung khlaithani o chini je prosasonik babe je sir tongnai bo hwnkha Ochintom Kilikdar, tei ani member tongo, tei ani staff tongo. Borok baino ang joto baino yapri baksa khe samung tanglainai, tei borok ano chubanai. Tei omoni logi norok jara sangbadik hisabe kam khai tongnai, norokno bo ang belai belai kheno koinani muchungo norok bo ani samung khlaithani o norok ano chubadi, tei kaham haya ano sadi. Tamo khe kam khlainai, teibo kaham khe bwtwi khe kam khlaina nangno, omorokno nongthani ang suggestion nanai. Tei omoni logi jara oro haba yakarjak kam khai thangnai, jotoni mung ta ang aswk khujai maliya, tagromdi chini Nilima madam, chini Himani madam, borok kaham kheno o chairperson ni rupo borok kam khai thanglangkha, hwnkhe bongni khaibe bara yakchu je tongmani kamrokno ang kaham kheno khlainani hinwi tini kok kwcharo lukuni bwskango. Tai lukurokno koinai, norok ano jeswk mansak jora twi o podo samung khai thanani bagwi norok chubadi, ang nongni logi tongo, norok bo ani logi tongdi. Tai kaisa ang kwrak khe swmai tango, jehetu ang dophani hamkraini bagwi samung khaina ongkhorkha. Ang thikno ang vote o bachakha, hai phano ang jitiliya harikha. Oboni bagwi bo ani kunu dukho kwrwi, karon vote maneno jitinai harinai amo to ton tongo. Phiya ba ang agini simino rajniti bai kunu gwdal jakya, hai phano ang nukhung khoroksa naikolnai hamjwk sajwk, hwnkhe oboni bisingo khoroksani hik. Hai phano tini ang barja mankha luku hamkraini bagwi samung tangnani bagwi. Aboni bagwi ang kha thongjak belai kheno ang lukuni bagwi samung khai thangnai. Tai omoni logi ani norok jotono sai manna ani babano tini belai kheno muitu mano, tai ani saino bo ang belai khe muitu mano. Tamo hinkhe bongni ashirbad chara ang aswk jora twi o yapri sewi maya, tai tini ang oro chairperson ni wngwi je samung khaina bagwi barja nahaka, o barja kotor samung khlaithani bo bongni ashirbad tongo, tai sob somoino tongwi thangnai. Bureau Report, Khupui.